buat tanyoe teusibuki pikeran, tuboh, korban watée, korban teunaga, peue? Dua peue sagai. Peurtama, bak tapeuglah beuban, nyang keudua, bak takeujar keuseunangan. Hana beuban nyang meunimpa geutanyoe, tabeubani diri deungon takeujar keuseunangan. Akhé jih teujeubak di dalam keusibukan nyang meulupakan masa depan keumatian nyoe. Hari-hari geutanyoe hana taseumike teuntang kiban watée lheueh maté, kiban akhirat. Setiap hari na keuseunangan nyang ingin tacapai, na keususahan nyang ingin tahadapi dan taseuleusaikan. Nyoe dua boh problem keuhidupan hana pernah pisah inoe lam donya nyoe. Cuman, keutimbang keuseunangan le susah. Memang hana tamita susah nyan. Hana tamita masalah nyan, trok keudroe. Fitnah keudroe. Sabe na masalah. Maka, modal nyang paleng inti untuk menghadapi persoalan kehidupan dunia nyoe, miliki kepribadian nyang sabar. Peue jaminan udeb masa depan? Singkat mantong jaweueb, sabar. Selesai masalah. Oh, tapeugah lapangan keureuja sulit. Oh, tapeugah tanyoe peureulée harta sumber keuhidupan, nyan pih meumasalah. Hana teuntée na. Oh, ka lheueh na, teutap na masalah nyang membuat tanyoe hana pernah bahagia dan tenang. Pakon? Hana sabar. Uroe nyoe takalon, tatanyong ureuëng, "Pakon droeneuh ceumeucue? Pakon droeneuh peungeuet gob?" Karena susah that udeb, hana cara laén. Meunyoe kon lôn ceumeucue, hana cara. Jangankan nyang haleue, nyang hareuem susah tamita. Man tapike teuntang kon beutôi alasan nyan. Artinya selalu punya alasan untuk membenarkan diri berada di dalam kesalahan. Nyang tapeuriksa, até tapeuriksa ubé buet, seubeuna jih tanyoe nyang han sép saba teuka. Han sép saba ya ubé. Ha. Pakon droeneuh susah that udeb? Watée tapeuriksa macam seubab nyang ujong jih hana saba. Pane na nyoe? Kredit hana habéh-habéh. Tiep-tiep uroe teuh, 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 itu nge beli utang tu sabé-sabé. Hana até ibadat. Pakon keu meunan? Pakon sampai lagée nyan? Mungken na bajée barô nyang han ék tatheun. Asai peutaba, sabé tabloe, sabé tamutang. Trok laén lom utang nyang ka na gohlom glah laén tamutang lom. Tapi, hana teuingat bahwa hana sabar ideh watée takalon keuseunangan-keuseunangan nyang han ék tatheun. Padahai nyan peureulée saba. Ha. Atau meunan cit, han ék tatheun susah. Hana tateurimong, han ék tatheun keuhidupan nyang na lagée keunyataan. Tanyoe kondisi miskin, kondisi sangat seudeurhana, hana mau meuneurima keunyataan nyan. Harôh tarobah keunyataan nyan. Han jeuet lagée nyan. Sehingga nyan keuh nyan nyang taseumike sabé-sabé. Boh pajan teuingat keu ibadat. Pajan teuingat keu maté. Nyang na hanya meucari keuseunangan-keuseunangan keuhidupan duniawi. Jadi, untuk ék hadapi ata nyan, 24 jam bék peureunah gadôh keusabaran.